écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Haere mai, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana maha, 6 nō Tītema 2018. ʻO tō iho ra e faʻaroʻo tāmau nei ia Hiti FM, te mau mahana atoʻa i niʻa i te ʻāfata rātio, nā reira atoʻa ʻoutou e ʻāpeʻe nei nā niʻa i te rēni natirara. I roto hoʻi teie faʻanahoraʻa tā tātou e mātau nō te parau, Facebook. I teie mahana, tē ʻō nei Hiti FM te fāriʻiraʻa i te tahi hoa nō tātou, maoti rā ia Ralph Taharangi, e taureʻareʻa teie e ʻori nei i roto i te pupu a Hiti Reva, te reira mau, e? Te reira hoʻi, ʻia ora na. ʻIa ora na Ralph, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto ia Hiti FM i teie mahana, ʻua ʻāmui mai i roto pū ia mātou, nō te faʻaʻiteʻiteraʻa i te tahi tāpura ʻohipa e tupu i te mau mahana mua tā tātou e haere atu nei, te reira mau. ʻOia, ʻia. Nā mua roa, māuruuru maitaʻi ia Hiti FM te fāriʻiraʻa mai, e mai tā ʻoe i faʻahiti iho nei, e ʻōpuaraʻa tā mātou e faʻaineineraʻa nō teie mahana maha e haere mai ra. Te 8 ia nō te ʻāvaʻe nō Tītema, nō te matahiti 2018. E tupu te tahi ʻāruʻi ʻoriraʻa i te teata rahi a te Fare Tahuti Nui, e haʻamata ʻoia i te hora 7 i te pō. E taime tano terā nō te faʻaʻori faʻahauraʻa te toru pupu a Hiti Reva tei ʻāmui atu roto te tataʻuraʻa te hura tapairu nō te matahiti. Nō te mea terā te tahi parau tano i haʻapāpūhia, ʻua ʻāmui atoʻa ʻoutou roto i teie hura tapairu i tupu iho nei, e ʻua ʻitehia te tahi mau nūmera maitaʻi roa tei roaʻa mai ia Hiti Reva, e rave nei? E terā hoʻi, mai tā ʻoe e parau ra, mea tano roa. E toru pupu tā Hiti Reva i ʻāfaʻi atu i mua i te tōmite nō teie tataʻuraʻa hura tapairu. E i roto terā e toru pupu, e piti tei roaʻa mai te rē. Hōʻē pupu roaʻa mai te rē piti, e te tahi te rē toru. E mau nūmera faʻahiahia roto rā nō mātou, ā. Hou paʻi Hiti Reva taʻu mātou i te tahua nō teie tataʻuraʻa hura tapairu. E hia maoro rā ʻoutou te faʻaineineraʻa mai, Ralph? Nō teie hura tapairu, e nehenehe ʻoe e taiʻo e toru ʻāvaʻe e te ʻāfa, tō mātou faʻaineineraʻa mai nō te tataʻuraʻa, nō te mea e taime terā e fānaʻo nei, ā? Tā mātou i fānaʻo, nō te mea, nā mua aʻe te tataʻuraʻa hura tapairu, ʻua haere mātou i te marae nō Arahurahu, nō te faʻaʻite atu te tahi atu ʻoriraʻa i te parau o te ʻōfaʻi. Nō te faʻaineineraʻa ia ʻoutou, mai roto mai hoʻi te reira e tō ʻoutou raʻatira, nā vai ʻoutou e arataʻi nei i roto ia Hiti Reva? Ā, tē vai ra hoʻi tā mātou nei raʻatira pupu ʻo Kehaulani Shanky, nāna hoʻi e ʻimi atu te mau ʻapa nō te faʻahaereraʻa i niʻa te mau ʻoriraʻa i niʻa te tumu parau, i roto teie nei mau haʻutiraʻa. Te tumu parau tā ʻoutou e ʻāfaʻi atu i roto i te hura tapairu nō roto mai te mau ʻāʻai o te fenua? E tumu parau hoʻi ia i roto i te parau nō tō tātou nei hīroʻa tumu. E toru tumu parau tā mātou i taetae atu, te tumu parau mātāmua tei niʻa i te parau nō te taʻo, e aha mau ā te taʻo, e aha mau ā te, nāhea parau, te faʻanahoraʻa, te pūʻoiraʻa reta nei, ā? Terā te tumu parau mātāmua, te piti o te tumu parau, tei niʻa ia te parau a te vivo. E aha mau ā te vivo, tāna faʻanahoraʻa, te mau mauhaʻa e ravehia ra nō te faʻataʻi i te vivo, te parau nō te aho i roto i te vivo. E te toru o te tumu parau, tei niʻa ia te mau ʻaito e te teitei atu te roʻo a te mau māʻohi, ā? Tē vai ra te ʻaito Tāfaʻi, tē vai atoʻa ra ʻo Honoʻura, ā? Nō te mau ʻaito tei teitei maitaʻi te roʻo a te māʻohi. Teie nei rā roto te tumu parau, nehenehe atoʻa e tāpeʻa mai te tahi haʻapiʻiraʻa, te parau ia e vai nei, tē vai nei hōʻē ʻaito i roto pū ia tātou, e tiʻa ia tātou i te faʻaora iāna. E aha tā ʻoe hiʻoraʻa te parau nō tō tātou taʻere i teie mahana, te hīroʻa te parau ra nō te ʻori, Ralph, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa? Tāʻu hiʻoraʻa, i roto i tāʻu hiʻoraʻa taʻata ʻori, mea rahi roa te mau feiā ʻāpī e ʻāpeʻe nei te parau a te ʻori i roto tō tātou nei fenua. Fenua. Teie nei rā, mea rahi atoʻa tei ʻore ʻite te parau nō te reo, te parau nō te faʻataʻiraʻa i te ʻupaʻupa. Tē faʻaea noa ra rātou te parau, te tūʻaro, ā? Tē vai ra terā tūʻaro nō te mea, nehenehe ʻoe ia, nā parau, nā, faʻaʻohipa tō ʻoe tino, nehenehe ʻoe e maitaʻi, ā? E haʻamaitaʻi tō ʻoe tino. Tē faʻaea noa ra rātou i roto te parau. Teie nei rā, Te pū, te 4 ʻāhiti reva nō te faʻafānaʻo faʻahou ā ia rātou te parau, te ʻori, te parau atoʻa o te hīroʻa tumu. Te auraʻa tāpiri mai te tahi mau matahiapo ānei, tei ʻite maitaʻi, tei pāpū te parau nō te hīroʻa tumu. Tē vai ra hoʻi i roto tā mātou nei pupu, tē vai ra tā mātou nei mau feiā pāturu maitaʻi, ā. Nehenehe ʻua parau mai ā Jacques Brillant mā nei, ā. Rātou te mau feiā i pāpaʻi nei te mau ʻāʻamu ʻāhiti reva, tē vai atoʻa ra te mau feiā ʻāpī, mea Toariʻi Taraki, mea Taoahere Maono, ā, rātou te mau feiā e ʻāpeʻe atoʻa nei te parau ʻāhiti reva. Nō te mea, roto teie faʻanahoraʻa, roto teie pupu, tē vai atoʻa ra te tahi taime, e taime tano terā, nō te mea e fārerei mātou e te mau feiā paʻari, mātou atoʻa e te mau feiā ʻāpī, nō te hōroʻa atu tā mātou nei ʻite, nō te arataʻi atoʻa mai ia rātou, ā. Ralph, te tahi uiraʻa, e aha te tahi vāhi taʻa ʻē i roto i te hura Tapaeru, e nā reira atoʻa i tā tātou heiva e tupu noa nei Toʻatā? Roto teie tataʻuraʻa hura Tapaeru, mea iti roa te mau feiā ʻori, ā, mea tānumerahia, e te nehenehe e hau aʻe i te 20 feiā ʻori. ʻAreʻa rā roto i teie tataʻuraʻa heiva, e mea rahi roa atu ā te mau feiā nehenehe e haere mai tataʻu. Nehenehe mātou ʻāfaʻi atu i roto i te mea ra 160, ʻaore rā hau riʻi, ā? Mea rahi rā te mau feiā e nehenehe e haere mai e, nāhea parau, nāhea, tāpapa atu te mau taime nō te faʻaineine. ʻAreʻa rā nō te pae nō te hura Tapaeru, e nehenehe, nō te mea hoʻi e mea neʻineʻi roa te mau pupu e haere mai nei e ʻori, e ʻite maitaʻihia te mau vāhi e fifi, ā? E fifi ra i roto teie tataʻuraʻa, roto te taime o te ʻoriraʻa, tē vai ra te mau taime taere riʻi paha ia, ā? E mea ʻite ʻōhie roa i roto terā faʻanahoraʻa te hura Tapaeru. Te auraʻa, te reira i te nūmera tā ʻoutou e ʻāfaʻi mai, te feiā ʻori, ʻāfaʻi mai nō teie 8 nō Tītema? E terā hoʻi ia te mau nūmera, nō te mau feiā hoʻi tei, nāhea parau nei, tei haere i roto teie tataʻuraʻa hura Tapaeru. Nehenehe tātou taiʻo i roto te hōʻē pupu, tē vai ra hoʻi te mau feiā ʻori, tē vai atoʻa ra te mau feiā muri mai, tei, nāhea parau nei, tei pāpaʻi te mau tumu parau, tē vai atoʻa ra te mau feiā tei faʻanaho i te parau nō te rohi pehe ānei, te parau nō te hīmeneraʻa te mau hīmene, pāpaʻiraʻa te mau hīmene, e tae noa atu te hīmeneraʻa, ā? Terā ʻāruʻi te 8 nō Tītema, e te tahi terā ʻāruʻi faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa, faʻaʻiteʻite faʻahouraʻa i tō tāua huiraʻatira, te ʻori, tae noa atu te hīmene, te ʻaparima paha, tā ʻoutou hinaʻaro nei e pupū faʻahou ā te reira, nā tō tātou huiraʻatira. Terā hoʻi, teie nei ʻāruʻi, ʻua faʻaineine mātou nō te haʻamāuruuru te mau feiā e ʻāpeʻe nei te parau ʻāhiti reva. Nō te haʻamāuruuru atoʻa te mau feiā tei haere mai hiʻo teie tataʻuraʻa hura Tapaeru, tei mātaʻitaʻi mai tā mātou nei pō ʻoriraʻa. E taime atoʻa teie nō te haʻamanaʻo atoʻa ra mātou te mau feiā tei ʻore i tae mai, nō te rahiraʻa o te mau pupu e haere nei i roto i te tataʻuraʻa, ʻua ʻere te tahi mau feiā, mau pārahiraʻa, nō te mea, mea rahi roa te mau taʻata hinaʻaro e haere mai mātaʻitaʻi i te hura Tapaeru. Teie pō, e pō tano maitaʻi teie pō, nō te mea, nehenehe rātou e haere mai, haere mai i tā rātou nei mau ʻutuāfare, nō te mea, e pō teie faʻaineinehia e mātou, nō te haʻamaitaʻi faʻahou ia rātou, ā? Hora 7 taʻafa, hora 7 tiʻa ʻua haʻamata i te 8 nō Tītema, nā te hia tuhaʻa e haʻamata? E haʻamata hoʻi ia teie tuhaʻa nā roto i te ʻoriraʻa, e matara mai hoʻi ia nā roto te tahi mau, nāhea parau, vauvauraʻa parau, ā? ʻOti nā, te tahi mau ʻori, e faʻaineine atoʻa ia te tahi mau taime nō te faʻaʻanaʻanatae te mau feiā e haere mai, ā? E terā noa tāʻu nehenehe e parau, ʻeiaha rātou haere mai, nāhea parau nā. Haere mai mā te ʻoaʻoa, ā? Haere mai mā te ʻoaʻoa, nō te mea e ʻati ra hōʻē, nāhea parau nā, pō ʻoriraʻa mai terā te faahi, mea, i faʻaineinehia ai, ā? Māuruuru maitaʻi Ralph nō teie mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti iho nei. Teie nei, tē vai atoʻa ra te tahi vāhi tā tāua e nehenehe e haʻapāpū, ʻoia hoʻi ia, te parau nō te tīteti, ʻua haʻamata ʻoutou te hoʻo, ʻaore rā ʻaita? ʻUa haʻamata mātou te hoʻo, e hōʻē noa tārifa, 1500 toata, ʻaore rā nō te mau feiā paʻari, 300 tārā, ā? E terā noa te faito moni tā mātou e ani ra, nō te tīteti. Nō te mea, e haere na ʻoe i ʻō hāmani, mea, faʻatupu hōʻē ʻōroʻa, e tītau atoʻa ia ʻoe ʻōfau, ā? ʻŌfau te piha, ʻōfau te mau feiā e haere mai ra, terā ia. Nehenehe paʻi teie tino moni e ʻaufau paʻi te mau haʻamāuʻaraʻa. E toru vāhi faʻataʻahia nō te ʻaufau mea nō te hoʻoraʻa te mau tīteti. Te vāhi mātāmua i ʻō hoʻi i Papeʻete, te vāhi a te fare tāhuti nui, e matara, ʻua matara ʻē nā teie hoʻoraʻa tīteti, mai te hora 9 poʻipoʻi, e tae roa atu i te hora 4:30 i te pō. Inanahi ra, teie mahana, e matara faʻahou ananahi. E te piti o te vāhi i ʻō ia i ʻĀrue, e te vāhi haʻapiʻiraʻa ʻori a Kehaulani Chauke, parauhia Aratoʻa i niʻa i te motu nō ʻĀrue, ā. E ʻua matara, e matara ʻōna ananahi, mai te hora 1, e tae roa atu te hora 6 i te pō. E te toru o te vāhi i ʻō hoʻi i Punaʻauia, i terā vāhi hoʻoraʻa tāmanu, ā. E tē vai ra hōʻē fare haʻapiʻiraʻa ʻori atoʻa i ʻō, ʻo Manahere te iʻoa, e nā te, ʻo Poihere Roʻomatāroa te raʻatira o teie nei fare haʻapiʻiraʻa, e matara tāna ʻūputa ananahi mai te hora 12, e tae roa atu te hora 7 i te pō. ʻA tāpapa atu nō te haere e hoʻo tātou nei mau tīteti, ā. E mai te haʻapāpū atoʻa, eʻita ʻoutou e tātarahapa. ʻAita ʻoutou e tātarahapa, nō te mea e ʻoriraʻa maitaʻi roa, nō te mea, ʻua ʻite tātou te roʻo a Hitireva, ʻaita e faufaʻa faʻahou parau nō tōna roʻo, ā. Teie nei rā te turu pupu, e pupu teie tei tātaʻu mai roto te tātaʻuraʻa hura tapairu, e ʻua roaʻa mai te tere piti e tere toru, e tāpaʻo faʻahiahia ia. Ralph, tē piri atu ra tā tāua ʻāparauraʻa te hopeʻa. Maoti rā, ʻaita atoʻa ia parau piʻiraʻa ʻoia hoʻi ia, te ani manihiniraʻa tō tāua huiraʻatira, tāpapa rahi mai, nō te haere mai i te ʻāruʻi i te 8 nō Tetema. Fānaʻo faʻahou ra i te ʻori tā Hitireva e faʻaineine nei, ā. Tē piri atu ra tātou te hopeʻaraʻa o te matahiti, ʻōroʻa Noera, e aha te tahi poroʻi tā ʻoe e hinaʻaro faʻatae nā tō tāua huiraʻatira? Te poroʻi mātāmua, e poroʻi tauturu ra, e faʻaitoito ra nō te mau feiā e ʻori nei i roto tā mātou nei pupu ʻo Hitireva. ʻIa maitaʻi te ʻōroʻa, te mau ʻōroʻa hopeʻaraʻa matahiti. Haʻapaʻo maitaʻi nei te purōmu, e haere tātou i niʻa i te tahua nō te heiva teie matahiti i muri mai. ʻIa maitaʻi mai, ʻia maitaʻi mai ʻoutou. E te piti o te manaʻo nō te mau feiā e ʻati nei te ao tō tātou. ʻIa ʻī te maitaʻi, ʻia ʻī te aroha, ʻia ʻī te hau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Ralph, māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.